Нарҭаа рзыҳәан сара аџьабаақәа збахьеит ԥыҭ-шәыҭк. 49 рзыҳәан раԥхьаӡа Нарҭаа ражәабжьқәа ҳәа ашәҟәы статиа дук ҭсыжьит. Нас убри ашьҭахьгьы аизгара саҿын, астатиақәа зыҩуан. Абра Нарҭаа реизара ҳәа мҩаԥысит, 62 рзоуп ҳәа сыҟоуп. Еизара дуны иҟан убригь. Убрагь салахәын, убри аиҿкаарагьы џьабаа ду адызбалеит. Нас Баграт Шьынқәбеи Константин Шьаҟрылеи сареи еиқәҳаршәеит ашәҟәы, неидкыланы Нарҭаа ирызку ашәҟәы, урысшәала иуҳәозар, сводный текст. Убри еиқәҳаршәеит, убра сара салахәын. Аматериал аизгараҿгьы, ашәҟәы аиқәыршәараҿгьы, аоригиналқәа аурысшәахь реиҭагараҿгьы. Ари сахьаркыратә аиҭагара сара салахәымызт, уи еиҭазгаз Гәлиа Липкин ироуп. Аха сара салахәын, иӷәӷәаны салахәын абри аподстрочник аҟаҵара, аподстрочник ҳәа изҿу. Нас аподстрочник ихы иархәаноуп ани ашәҟәыҩҩы ишыҟаиҵо аиҭага бзиа. Убри аҟынтәи Нарҭаа, сара Нарҭаа рызҵаара есқьынагьы сазҿлымҳауп. Ари Нарҭаа репос, ишԥабасҳәари, даара ипроблема дууп Нарҭаа репос. Ара азҵаарақәа рацәаны иҟоуп. Нарҭаа репос здыруа, измоу ажәларқәа, Кавказ ажәларқәа рацәаҩуп. Аха хадарала ауаԥсқәеи аедыгьааи аԥсуааи роуп. Абарҭ зны-зынла дара-дара аимак анроуа ыҟоуп. Аимак иарбану? Иаҳа инеиҵыхны ари аепос аҿиара абаиауеи? Иабаҿиеи иара? Изтәыда? Абри еиԥш иҟоу азҵаарақәа, нас егьырҭгьы азҵаарақәа рацәаны иҟоуп. Абри еиԥш иҟоу азҵаарақәа ианрылацәажәо, иага уҳәаргьы, иага уургьы аԥсуаа рҳәамҭақәа, аԥсуаа рнарҭ епос уаламцәажәакәан аҩсшьа амам. Убыс ҳгәы иаанагоит, аӡәы са сымацара сакәым, егьырҭгьы ирацәаҩны, аԥсуаа рнарҭтә епос акыр ганкахьала иаҳа ижәытәу епосуп ҳәа ҳахәаԥшуеит. Иаҳа ижәытәу амотивқәеи асиужетқәеи аԥсуаа рҿы иҿианы иҟазар, урҭ рҿы аҵыхәтәаны изыҩуамызт Нарҭаа репос. Иаҳа ижәытәу ахьыҟоу раԥхьа иахьҿиаз ауп. Убри аҟынтәи абри архаизмқәа аԥсуаа рҳәамҭаҟны иахьырацәоу, иаҳәо даара ирацәоуп, Нарҭаа репос ахылҵшьҭра азҵаара ҳаналацәажәо. Сгәы иаанагоит, Нарҭаа репос Кавказтәи ажәларқәа рыҟны ашьаҭа ӷәӷәаӡаны ишьҭны иамоуп. Убри Кавказтәи Нарҭаа рышьҭамҭа ҳасаб азымукәаны уи Нарҭаа рпроблема азҵаара дара иуадаҩуп. Уи урҭ абаиавраа Кавказаа идырҿиаз атәы мап ацәыркуеит сҳәом, аха зны-зынла иахьынӡазхо Кавказтәи ашьҭамҭа, Нарҭаа ражәабжь ашьҭамҭа иахьынӡахәҭоу здыруада, ахәашьара агзар урҭ рҩымҭақәа рҿы џьара-џьара. аԥсуа жәлар иаԥырҵахьоу акультура аганахьала иреиҳау абаҟақәа ирымоу Нарҭаа ражәабжьқәа. Ҳара рыцҳарас иҳамоу аԥсуаа рҳәамҭақәа Нарҭаа ирызку аҭҵаара ҳаналагаз ҭоурыхла угозар егьыҵӡом. Зынӡак егьыҵуам. Абжьааигәоуп. Егьырҭ 1900 шықәса инаркны иӷәӷәаны аҵарауаа дуқәа аҿын. Ҳара закәызеи, 20-тәи ашықәса аҽанеиҩнашаз ауп сара сыстатиа анҭыҵ. Убри аахыс ауп иаҳарак ҩнапыкла ианырку. Уажәы анцәа иџьшьаны Нарҭаа ражәабжьқәа рыҭҵаара ҳара ҳҿы иаҿу рацәаҩуп. Раԥхьа иргыланы иӡбахә ҳәатәуп Шоҭа Салаҟаиа, убри даҿӡоуп иара, иҟаиҵахьоугьы рацәаӡоуп, ииҩхьоу рацәаӡоуп, еизигахьоу рацәаӡоуп, иҵегьгьы аусқәа иаԥхьа ишьҭоуп, ԥшӡала дахьцап ҳәа сгәы иаанагоит. Аепос инаваргыланы иуҳәозеи, аԥсуа лакәқәа даара ус дуны иҟоуп. Убри аҟны ҳара аҟаза ду дҳамоуп, Сергеи Сухәба. Даара ирдуны аус аҿиахьеит, даара ирацәаны аматериалқәа еизигахьеит, даара ирацәаны ашәҟәқәа, астатиақәа иҩхьеит. Анаҩсан аԥсуаа иаԥырҵахьоу афольклортә материалқәа рҟны ҷыдала иалукаароуп Абырстәыл илегенда. Уи азыҳәан Баграт Шьынқәба иҟаиҵаз, ҳәарада, даара ирацәоуп. Еидикыланы, еидкыланы иҟаиҵеит, авариантқәа зегьы ԥшааны иҭыжьны иҟаиҵеит. Уи еиҳау адоуҳатә баҟа аԥсуа фольклор аҿы даара имаҷуп. Убри ада ҳамаӡамзаргьы, аԥсуаа афольклор аҭоурых аҿы иӷәӷәоу аҭыԥ ааныркылоит уҳәаратәы, убриаҟара аҵанакуеит Абрыскьыл иажәабжь. Убас егьырҭгьы ахаҵаратә жәабжьқәа, егьи ашәақәа, ажәаԥҟақәа ирацәаӡоуп. Аԥсуа фольклор даара иӷәӷәаны ирымоуп аԥсуаа идырҿиаз, рҭынха дуны ирымоуп. Ҳаазқәылаз аҭҵаарагьы иӷәӷәаны иаҿуп, иҵегьгьы аус уатәуп, раԥхьа иргыланы еизгалатәуп. Еизганы, анаука ишаҳәо еиԥш, иҭыжьлатәуп. Убри иаҿуп уажәы ҳафольклористцәа, 12 томк ҭрыжьран иҟоуп, томк ҭыҵхьеит. Аԥсуаа рфольклор аҿы жанрс иҟам шамахамзар иҟаӡам. Урҭ зегьы дасу рҭыԥ аҿы акрызҵазкуа аҭахуп. Урҭ зегьы, еиҭасҳәахоит, еизгалатәуп, иҭҵаалатәуп, иҭыжьлатәуп. Цивилизациа иҳанаҭаз рацәоуп, аха иҳамнахызгьы еиҳазаргьы здыруада, иашаҵәҟьаны. Иара афольклор угозаргьы, иара убрагь ажәытә уахьнеилакгьы ажәабжь рҳәон, уаха шаанӡа аҷаԥшьарақәа рҟны, аизарақәа рҟны, иандыршоз аҟны ажәабжь рҳәон. Уахьнеилакгьы аԥхьарца кнаҳан, уахьнеилакгьы аҿырԥын ыҟан. Урҭ уажә заҟа имаҷхаз жәбоит уажәы. Нас аԥсуа икәамаҵама, аԥсуа иқьабзқәа, аԥсуа ипату, инамыс, аԥсуа етикет. Сара убри аҵыхәала хәыҷык џьабаа збахьеит, аха ҳара иаадыруеи, ҳара иааҩхьоуи аԥсуа етикет азыҳәан 10 процентгьы ыҟамзар ҟалап. Убриаҟара ирацәоуп, убриаҟара акраҵанакуеит, убриаҟара унадыххыланы аиҭаҳәарагьы ауам аԥсуа етикет иаҵанакуа. Акызаҵәык, аԥсуа ҭаца жәытә ус акәын ишыҟаз, ддәылҵуазар, дандәылҵуагьы лышьҭахь ауаа иреимархакәа убыс ддәылҵра. Есқьынагьы ауаҩы уҿы иеирханы уҟазар, уи заҟа ҳаҭыруазеи, заҟа ипатуузеи. Мамзаргьы аԥсуаа ржәытә амҳара ҟарҵон аԥҳәыс аҷкәын данааигалак, иаб иҩны инаваргыланы амҳара хәыҷы дыргылон. Иԥҳәыси иареи убри иҩнан. Рыфара-рыжәра аҩн ду аҿы иҟан. Рхатә ԥсҭазаара амҳараҿы акәын иахьыҟаз. Аиҳабацәа уахь инеиӡомызт. Џьара рыцҳарак егьик ҟамлар уахь иҩналаӡомызт. Аиҳабы иҵра абас пату еиқәырҵон. Уи заҟа иаҳәо заҟа ирацәоузеи. Ахаҵеи аԥҳәыси дара рымаӡеи, дара ражәеи, дара, уи дара хазны абас иҟан. Аиҳабацәа рҿы амцхә рҳәомызт. Убри амҳарагьы унарбоит. Уажәы амҳара ыҟаӡам. Убас уи аҳәара даара иуадаҩуп, иаҳцәыӡуа даара ирацәоуп. Аҽықәтәара ҟазара дуӡӡан иҟан аԥсуаа рҿы. Иҟазара дуӡӡаны. Аӷәракреи аҟамчҟьареи убырҭҵәҟьа еилфаҷ-еилырганы иҟан, агьамаҭәаны иҟан. Иҟаҵатәыми, иҟаҵатәу. Аҟамчы иахьакәым иуҟьар ҟалаӡомызт, иахьаку иақәшәар акәын, абжьгьы ишахәҭоу игар акәын. Ус акәын ишыҟаз. Аҳәса зеиԥш ыҟам ала аҽы иақәтәон, седло ҳәа ыҟан, иақәтәон, иныҟәон. Убыс аҽы атәы, аҽаҟны уажәы ақыҭа рҿы аҳәса ракәым, ахацәа, уаҳа зҭахым егьызаҟам арԥарцәа аҽы иақәымтәаӡацгьы рацәаҩуп. Ирхашҭит. Аҽгьы ыҟам, аҽықәтәарагьы ыҟам. Уи дара сгәы иалоуп сара. Амашьына иафеит. Амашьына иашьит аҽы. Амаҭәа угозаргьы, аԥсуа маҭәа, аԥсуа маҭәа ҳәагьы иабаҟоу? Акәымжәы акәым, шамахамзар иҟаӡам. Уиоума абри алабашьаҵәҟьа? Даҽа жәларык рҿы иахьа исымбац алабашьа. Алабашьа аҭаҳмадцәа аӡәык-ҩыџьак иркуп акәымзар ирымаӡам. Убысгьы акультура ааит, культурак ааит, ишьҭаҳхит, иаразнак иаашьҭаҳхит. Ҳара ҳхатә культура ду аԥсра иаҿуп, иԥсхьоу рацәоуп, ииаӡаз рацәоуп, рхьаҳкӡам. Атәым ҟәыд хаауп рҳәеит. Аха иага ихаазаргьы аҟәыд ҟәыдуп. Аҟәыдгьы бзиоуп, аха аҟәыдгьы, мап зҳәада, аха ани уара укәтыжь ухоумыршҭын, уара укәац ухоумыршҭын, уара убжьырҵәаҵәа ухоумыршҭын, исҳәаз еиԥш, уара узлааӡо укультура, ԥсыхәа злам ала аиқәырхара ҳасаб азулатәуп абри. Абри еиҳарак знапы иану аҿар роуп. Ҳара аҭаҳмадцәа ицәгьа-ибзиа иахьынӡаҳалшоз ҳаауан. Уажәшьҭа шәара шәнапы иануп аҿар.